Goto 2 din age Ruáingar fuain 53 zon, ziín hodin Bormár ekkultu dáiyore Bangladecót faraiyé, hítararé Koksbazar kuthót tuillé, ítarar muké ki hoódde beggúne fúni sóine. Añára kemon no, añára mazé aiyé de, añára gereftar gorí felaiyé de. Añára dekí. Tuáñra to añára giya no gore. Pulice hono no gore. Thík asé, iyan hoó, iyan hoó. Bangladece tuáñrare manobikota, manobota deháiye de iyan hoó. Añára manúic, añára to ostro no fa, añára to kessú no fa. Añára nirapotta raikké. Tuáñrare kiyólla gila de? Añára Myanmar zuddó goitté giyésilam. Hé. Añára decór zonno. Ére ARSA bahini loi, Mog bahini loi, ek party loi, ek óiyore añára marisílo. Drone hámela gorí ar boma hámela gorí añára marisílo. Añára hál hasuri félai giyési. Hon fokkó, tuáñra hon fokkóttu gila de? Añára ARSA ttu. Itará beggúnore Koksbazar kuthór mazé tuillé de dahá zar. Toi itarar kes ki en hoódde óile, itarare hondilla kes bañdíbo de itarar uore. Ehón itarare de hono Bangladecór ekule hono dou suri loiyore, ostro loiyore no fa. Háli gali faiyé de itará hoór. Zendilla hoór findá aiccé, zendilla dunguri aiccé, kuar mazé, binná sóore, zendilla aiccé, hítara endilla fa, ítarattú hono hátiyar no fa, kessú no fa. Ar itará hono Bangladecór hono uggúa honikor uore ki no gore, hóti no gore. Ehón itarar kes óiye de, añí news or mazé zeddúr dekír leikké de mozin, itarar kes ekkán diya fortó. Toi kes ennan óiye de mani sur gorí ore Bangladecót goille de ennanor kes. Toi itará to sur gorí aijja goille de no, itará to 2017 mazé goille, 10-12 lak. Toi 10-12 lakor héntun itará Bormar hékule lorai goitté giyé de. Bormar hékule bordaror ókule zaiyóre tará Mog loi hétoba Bormar military loiyóre lorai goitté giyé de, itarar muk zubani zeilla, itara zeilla hoór eriya. Tara kittú giyé, tara hoi fare, kintu itara hoódde mozin añára lorai goitté giyé, kintu añárare Moge maijjé bar, añára Mog loiyóre mani giya gorí no fari bar, añára ekule zan basaibálla safety lagi goi. Ten hoódde óile, giya itarare noiya gorí ore amatta sur gorí Bangladecót goille hoiyóre ki kes dito. Toi hotá óiye de hoi no fari, tarare ki eri de, naki tarar uore ziyól mare, tarar uore hondilla gorí yián Bangladec government e becók zane. Toi yiántun Bangladec ar de Bormar border or mazé zibá gulaguli óiye, maramari óiye, ibár mazé Bormar ekultu Mog bagir guli aiyóre, Bangladecor ekule uggúa gurazor fua matár mazé foijjé, local uggúa maiyafua, 12 bosóijja uggúa gurazor fua. Toi yiánolla bóli maiyafua mara giyé hoór faiba, yiánolla bóli ore ehón Bangladecor ekultu yó public e ki gorer, hortal gorer rastar mazé. Toi government ottún juab sar, añár boin moijjé kiyólla. Toi of course yián public or right asé, itara hortal goribo. Ehón Bangladec public, government ottún pressure diya foredde Mog bagire, huciyari gora foredde Mog bagire. Añár decór maiyafua kiyólla moijjé tuáñrar gulir mazé, ar tuáñrar guli añárar decór mazé kiyólla aiccé. Te public e pressure no dile hono government itarare pressure no dibo. Sai óiya. Toi ennanolla bóli ore ehón Dhaka embassy loi ore yó, Dhakar mazé asé Myanmar embassy loi ore yó uggúa foreign minister ókkol boiyóre hotábattara hoiyé de házar. Ar yar baade ere border or mazé yó Mog bagir ziín ar Racia ókkol asé hítarar loi ore Bangladecor BGB loi ore uggúa mani hítara inor babote discuss goijjé de házar. Border or mazé lorai solodde, border or mazé maramari ódde, héçe ítarar guli Bangladecot zaiyóre Bangladecor manúic hóti ódde e befare. Tóile eçé hotá óiye de, ó báiyain, ekkán mocuwara añár torfóttun, añí hámica hoi aiyír, yar age hoi, sob somoi hoidde hotá. Sóiya, zákor bútottun goru uggúa murar mazé alok ói giyé de óile, zákottu síra óiye de óile ibáre bage há, bage dóri fare. Discovery channel soódde óile tuáñra dekíba. Hórinor zák uggúattun hórin uggúa alok ói gile mattor ibáre bage dóri fele. Mucór zák uggúattun muc uggúa zodi se alok ói giyé de óile ibáre bage dóre. Endilla, yá yó Rohingattún hátiyar dái, Allah dile nam fúnidde, ARSA, RSO, RDF, RIM, ARA, sairgán fañsgán sóu óiye, añí nam no fúnidde aró howá asé, añí hoi no fari. Toi iín zodi se tuáñra sira sira táko, tuáñrare endilla bage háibo, bage no, Moge háibo. Moge háibo, ehón Bormar military de nahár, Moge háibo. Moge háiye de dehón no niya sok deháiya. Iín zodi sira sira no óiyore beggún uggúat óita, thal uggúar mazé óita, guruf uggúat óita, tuáñrare Moge hái no faittó, Moge duñrai no faittó. Buijjó né? Toi etolla hoóidde hámica, ó báiyain, bañcór tara uggúa, furan thiañrar haimor tara uggúa zodi se tuñí tara bañdó, furan thiañra 10 cúndor rong goríyore, furan thiañrar haim, híbare tuñí zento kucíc goríba goró, báñgi no faribá. Ento zodi se ekkán haim zodi se thani lo, báñgi felai faribá yíanore. Ek kainna óile tuáñra báñgi félaibo. Sira óile Moge háibo. Etolla aijjó thaim asé, zodi decólla, koumolla, wotonolla, zatolla kiccú goittó sódde óile, maa boinor ijjot, bodola loibolla sódde óile, yián óilde beggúnottún uggúa foribó, sira sira no óiyore. Alok óiyo yián hoódde óile, sira sira gurúp bandile, 10 zoinna, fañs zoinna, 15 zoinna, 20 zoinna, mane, hámaka Moge háibo. Yá dekílam de eçé dai aiccé de eçé gura gura, 10-12 fúijja fuain dánti asé. Toi híine keéngorí óre héçe longi finda, bombi finda, honó laráir honó ki nái, ready nái, preparation nái, hé duror mazé e Moge duñraiyé dai aijja goi hoijjé. Etolla hoóidde, beggún ek miliyóre, bála gorí training dile, bála gorí training faile, trainer tákile, beggún uggúa óile, gurúp uggúa óile, hátiyar eggúnor ek dhoilla óile, command ezzonor fúnile, ezzonor order fúnile, uniform ek dhoilla óile, alok uggúa jozba aibó. Yá iñót 20 zon, e murat 20 zon, o murat 10 zon, o murat 15 zon, en hoódde óile Moge hái félaibo, bage háibar agottú. Ó báiyain, koumolla, wotonolla, zatolla, decólla bodola loibolla kissú goittó sódde óile beggún ek ói zagói, yián sára ar honó ufai nái. Dehón none Moge fukuttú mari mari fosímot aigiyói. Fosímot aiyóre ehón fosím kulodde faraibolla saá tará. Kiyólla ítara beggún uggúa, ítarattún duwá nái gurúp. Uggúa ítarattú political wing asé, ULA, ar uggúa ítarattú armed gurúp asé, AA. E dunúwa hín uggúa. Tará dunúwa uggúa, zibá political wing asé, ítarar hotá fúniyóre armed gurúp ham goré de. Armed gurúpor hotá fúniyóre political wing e ziyót zai zeilla gorá foré éilla goré de. Yá, eçé dekídde manúic duñra loi giyé de, eçé kessú yé añára Islami Mahaz hoó, ki añára ARA hoó, ki añára RSO hoó, buijjó né? Endilla ki añára ARSN hoó, mani ek ekzonor hotá uddá ek ek dhoilla. Eçé añí hoitó saidde zedún armed gurúp ókkol asé Rohingyatún, hítara ziín zimmadari ade goródde asé, zará commander ókkol asé, zará uoror high rank or mazé asé, báiyain, ínore yián hoibálla saidde, tuáñra afosor mazé zetuwá gurúp asé, ín beggún miliyóre, beggúne table talk goríyóre kiyólla beggúnore ek platform ot aní nofaródde. Tuáñra beggún ek kiyólla ói nofaródde, tuáñra beggún uggúa kiyólla goli nofaródde. Ei jiníssan kúb zainto mone hoór. Kúb zainto mone hoór añáttun. Mani, sairgúa fañsgúa ehón dekídde hátiyar uddái. Zibár gúa híbaye hoódde ki, añára koumolla ham gorír, wotonolla ham gorír, zobinolla ham gorír, bodola lobolla ham gorír. Fottí zonor muk hotá endilla. Ehón hotá de ítara nohoó de ki añára beggún ek kiyólla ói nofarítte. Problem honnán mazé asé de, yián keéngorí solve gorá zaibo de, ki loi nobonódde. Ki loiyóre nobonódde, kiyólla nobonódde. Alok alok kiyólla. Honódin, honódin kiccú gorí faribá né Arkanor mazé sira sira ham goillé? Honódin faribá né? Añár biccác nofaribá. Añí zeén buzí yián, alok alok óiyore ham goillé honódin kiccú goríbar nái. Ehón eçé manúic hodún gura gura fuain hodún ziín Bangla, Bormar ókkol dai aiccé, ítarattún zehón midiyaye fusár gorér, ítara hoódde ki hoódde hoi faro né? Kuthor mazé hoódde. Kuthottún nili bacát hoódde. Fusár gorér, tuáñra ókkol dai kiyólla aiccó de, keén óiye de, hálle maramari goittó gela de tuáñra. Fuain íne hoódde, añáráre hoódde, Mog bagi loi hoódde, RSO loiyóre maijjé de, miliyóre hín hoódde. Táile RSO hoódde biyóde de Rohingyar, buijjó né? Te fuain íne hín kiyólla hoór, miliyóre maijjé kiyólla hoór. Hoi kiyólla faitto? Zodi beggún uggúa óita bóli, Rohingyattu zodi se alok alok gurúfor nam notákito, añáráre fólana loi fólana loi mili maijjé de hotá yián aái nofaitto. Ó báiyain ókkol, murubbi ókkol, zará high rank or mazé asó, zará commander ókkol, commander de asó, zará gurúfor zimmadar ókkol asó, tuáñra beggún miliyóre sóiyi sóiyi wotonolla ham goródde óile, Allar waste hátiyar beggún ek zagat gorí, zaré ze tokkar mazé ze position diya foré, position di mani loi, murubbi mani, zimmadar mani óre ham goródde óile, túra gorí óile Arkanor Rohingyar hálot change aibó. Túra gorí óile Moge dhoraibó. Sudanir fúañr 500, 1000 zodi se Rohingyar army ókkol, Rohingyar fuain ókkol, ek dhoilla uniform findí óre tíaile ek zagat, Moge muti dibo, fen bóri muti dibo, mara addon foribó tarare. Muti di zaibói.